Ag subsubliti kang runa na damag. Gapoy ti tulong dagiti kamang ti First Kalinga Provincial Mobile Force Company na birukan ng tinwang. Ani report ang natakaw sa Jaybulanaw, Tabuk City, Kalinga. Nagyaman ti agtagikwa iti nasuanwang kadagiti amin na timulong tapno may sublikan kwa na ti taraken na nasarakan iti sabali lang apurok iti barangay mapapati ang nakapukawan na. Kabayatan na impaay iti impaayda iti dara sa tulong iti may sa babae ang naulaw iti uneg iti simbaan a pagmismisaan na. Impanda dayto iti Kalinga Provincial Hospital para iti kaskanan ang medikal nga atensyon. Agtultuloy ti police visibility ken traffic assistance nga ipapaay dagiti kamang ti unit iti simbaan iti Tabuk City para iti kinatalga dagiti agmismisa sa jay. Pudno unay nga wan ka pa ristirak sa kamarik na iti panangipaay iti serbisyo komunidad.